Poirier, je suis comédienne et le slam dans ma vie se situe entre la capacité de pouvoir dénoncer et l'envie d'expliquer et de chercher à comprendre plusieurs facettes de notre humanité et de nos défis sociaux. Il y a une courbe d'apprentissage et d'exploration. D'abord, ça m'a permis, en tant que bougeuse et danseuse, de mettre des mots sur des impressions, des sensations, des injustices ou des choses qui me chicotaient. Mais avec le temps, on dirait que j'ai moins envie de chialer et de dénoncer, mais d'utiliser le slam un petit peu plus comme un miroir ou un reflet des sujets humains qui me semblent parfois un peu plus compliqués, la liberté, la compassion, la spiritualité. Donc, je sens qu'à travers le slam, ma recherche se transforme, aussi parce que les événements de ma vie et ma personne se transforment et que mon regard sur le monde est modifié. Et cette communauté-là de partage, de mots, de sens, d'impression, de feeling, ça permet de garder alerte et vibrant sur tous ces changements-là et sur tout ce qui se passe. On est anonyme. On est anonyme et on accumule. On est anonyme et on assimile. On est anonyme comme une grosse éponge aux yeux confiants. On est anonyme sans code, sans référence, sans code d'accès, code secret, code barre, sans code d'écoute. On est anonyme. L'instinct calfeutré de pulsations primitives. T'es né anonyme. T'es né les yeux grands ouverts pour rien manquer. T'es né anonyme, puis on s'est reconnu tout de suite. L'instinct de survie, l'instant de vie, le cordon ombilical de l'attachement, qui s'en fout pas mal si j'ai mauvaise haleine, qui s'en fout pas mal si j'ai l'épilation paresseuse, qui sait pas faire la différence entre mes yeux brillants contents ou mes yeux brillants braillants, qui s'en fout pas mal de mes opinions politiques, géographiques, analgésiques, de mes oppositions sur la place publique. On est anonyme, frais et dispo, avec des bonnes cordes vocales pour être bien sûr que ce soit bien clair. On est anonyme sans censure sur notre génétique. On est anonyme comme un arbre, une fleur, un oiseau, mais on est mammifère humain avec de la jarnigoune dans le ciboulot. Puis, on devient je. Puis là, je me prends au jeu quand je parle au je. Pour parler au je puis rester anonyme, je devrais réinventer le je. Un mélange de on qui n'inclut pas la personne qui parle et de nous comme partie intégrante d'un grand tout. Ce serait la langue du je-nous. Individuel à part entière mais existentiel dans son union. Je suis un individu à part entière d'un collectif dont je ne peux pas vraiment m'exclure, puisque ce serait faire fausse route que de faire route en solitaire. Or, solidarité bien ordonnée commence par soi-même. Et rester anonyme à bord du grand tout n'est pas chose facile quand tout nous pousse à devenir quelqu'un. Je ferai pas exception, fils. Je vais te contaminer, mon jeune, puis il faudra que tu te rebelles puis que tu décides. Mon fils, tu feras pas exception. Je t'ai déjà donné un nom de viking, un nom qui rappelle l'oiseau de proie le plus rapide au monde, Falco. Tu vois, déjà, je t'influence, je te lance des sortilèges, des bons vœux de berceau. Mais anonyme, tu devras rester, car c'est là toute ta liberté. Dans le grand genou, réaliser des choses, c'est bien, mais se réaliser, c'est mieux. Alors rebelle-toi de toutes mes tentatives d'assimilation et sois libre. Pas libre de moi, pas libre de nous, pas libre de mes influences ou de mes sortilèges d'amour maternel inépuisable. Sois libre pour quelque chose et non contre quelque chose. Sois libre simplement. Sois libre pour te faire ton opinion, pour faire transpirer tes danses, pour raconter tes histoires abracadabrantes, pour te célébrer. Sois libre, vis en monsieur, madame, tout le monde, parce que c'est à petite échelle que ta vie fera ton bonheur. Vis sans ambition, juste comme tu le fais depuis tes 6 premiers mois sur Terre. Ça marche bien? Tu as déjà découvert plein de choses? Puis chaque jour, tu vis un régal imparfait de joie, de peine, de je comprends pas, puis de pourquoi pas. Puis pousse même ta loque jusqu'à rien choisir, car un choix en compromet un autre. Laisse ta vie t'arriver.